Biyag di tao. Anay ko, nagsakit unay dato dyan ko. Aga nakaksamat tanalan. Ha? Sige, itaray ka ni di ospital, di na. Tulungan na kalanan. Diyak samat kabalanan na. Nagsakit unay. Kapailam na ita ba kahit? Andak lang dito eh. Saan ka abay-bayan? Babae man ang timpas ngay mo, bakit? Nagpintas ang maladaga. Sibi namin ang nga anak talakay. Oh, api akaslasan ka naragsak, bakit? Agragsak ka kide, tananayunan man ang dagiti anak ta. Naragsakak. Iso na lang ta. Diya kabsat mo ti pampanunutak. Sigurado, adu manante sa uday jay. Pasig tumanan nga kakasakit nga sarsarit at ibagbagana. Baybay aman ni Manang Trini. Aw-awatin talatan. Gagangay siguro itinabakitan na balasang Ay, uwan matkit di Ipagpagapo ka niya mga asawak, Alan. Apay nga da ka manan, Alan? Kwa Manang. Umayak ko maumutang iti kwarta. No, adda Day tanto mga mintanak kay nga anak. Manang, Awang mga minti pa kanyo kadagit anak yo nga maapay nga anak kayong anak. bayadak mo't laeng. No maalak tay sweldo ka nagkarpintero, Manang. Uray ko man no sigurado ang nasingput to dagit anak yo. Ang mga numakiasawa kan mga asawa dan tumot ladagos. Ang mga minor de edad da pay lang. Makinobnobya kan makinobnobyo dan. Asinon tungay ti makatulong kada kayo. No kaskan to daramid da. Saan mo't kumaa, Manang? Kat, apay, amom nga raw, no pumudno timbagak. Manang Trini. Bagnang kayo, ayat ako namla na sino kayong agpapadoy ti anak. Adda si ti Diyos, Manang. Ay nakasta ka na yung tibagbagam. Di uray man naasin ni Apo Diyos na di yung mataksyonan. Awa na, aksyonan nyo Di kay anak nga anak, tanay, kababain ka nagiti pagututangan nyo. Naiwarasan ti utang nyo. Saan nabali, Manang? Tahuston ti pito nga anak may. Husto at talaga na, agasam tapito. Isardan yung ti aganak. Narigat ti panagbiag kita. Manang, Mano ti utangan. sangaribo laeng, Manang. Igatang ko iti bagas. Daytoy. Daytanto mga minti bagbagak kada kayo. Anak kailang anak namin. Mangurkurangis kailang arudan. Kat nakautang ka kanima na ang trine ang lakay. Uwin ba kay? Ay, sigurado nga pinagsasaawan na kamanan ni manang trining. Gapo iti kasta nga itsuram. Uwin Ngam, pinalabas ko latan nagitiimbaga na. Nagna dito'y may sa alapayag ko. Sa rimwarmot la iti bangir alapayag ko. Alan. Sa bagay, nairwama ko ni Tikasjeng o gali ni Manang. Agsermon pa yung muna. Sana kanto ikan iti bulbulo makwarta. Padasak sa tagtrabaho no makatanggadak. Anya? Ay, saan ay? Ipamaisam ki diti atensyon mo ka nagiti anak ta. Kaya't ka nga rod mat nga tulungan lakay. Mas kasapulan da ka dagiti anak ta. Bakit? Kabailan kayo asuportaran. Babasit pala dagiti anak ta. Iso asikat rumbang amang taripato kadakwada. Ay, uwan matkait di ala, pasensya ka lakay. Saan ka pala nga matulungan tadta? Naimbag to ano dumakalan dagiti anak ta. Oh, naggapuan bakit? Ije man iskwelaan. Kay nasa unak dya maestra ni Bia nga anak ta. Iso kano tinapili nga kandidata ije pagadalanda. Anya? Kit narigat sa amod dayta. Kin kasapulan sa iti kwarta iti dayta. Kung namat dya maestra na nga makitinulong kanong agla ko iti tiket. Anya? Maayatan nga min dya maestra na iti kinapintas kan kay nasaririt dya anak ta. Iso nga iso ti pinagkandidata na. Imala nga minkin ka nalaing kin napintas bakay. Duwa ta nga malaan na lakay. Auntie, umayak man. Apay manan? Imbaundak dananang kantatang.
Umayak ka no umutang iti kwartayo. Tapagabang ko iti badok nga usarak inton coronation mi. Siyak nga min tinangabak, auntie. Ha! Nagkuna nga min na kundi kandidata ka? Auntie? Dayta nga min katimadi kada kayo. Feeling rich kayo. Apay, namnamaan nyo lahat ng tisweldok kas maestra? Nawanak kasano kayon? Auntie? Awan maitad ko. Tadda pangaramata kiti kwarta. Ala, agawid kan. Agdiskitar kayo ti sabali. Naglalaing kayon? Da kayo ka ti papanan ti sweldo kon? Da kayo ka ti bibiyaga kon? Ala, agawid kan. Nasaya nagtungpal kay ti kayat ka, Trineng. Agramdagi niya sa tao. Sikala ka na yun ti sa siggan na pagdawatan iti kwarta. Ay, agbaybayad damat kit di Iso na laang tamabulanan, sandan to agbayad. Basta may mayaman. Di mo ni kanida. Padasang may kanida. Tasinaan ka. Ay, di na kumamot but-but nga niti kasta. Pangaasim ka di Amumot nginayat kan iti husto, Jimmy. Nakasta nga raw. Tong palam amin nga ibaga. Tapno saan ka panawan. Para matlakin ka dagit ibagbaga. Iso din ka na. Uwan, kat saan ta ka di pa yung agkasar? Saan pa ngay na? Tawan pa'y trabaho. Narigat mo na. Nung mga sawa nga awan pa'y natalgit at trabaho. Ang damat trabaho. Uray ba'y. Basta sumapulak pa'y tipanggadak. Ay, sige nga, Rod. Makamu ka. Anya nga, Rod? Rumarta? Intag pasyar? Intalag shopping. Saan tangag pa siya rin? Nung makagatang tayo di masapsabal na. Agawit ta na dagas. O sige. Sikati makaamo, Jimmy. Sino di lalaki nga magsarsarong kar ka ni Manang Trineng, Alan? Nobyo na kanumait. Bakit? Anya? Nasaysayat ko mga ron. Nagkasardan. Tagdindin na damot tayo. Kasla sana mapagtalkan. Panagro-ro pa tayo lalaki. Ni, apa nga na ibagam de kasta? Jack Corsonada ti gargaraw na. Kasla, adalas lastog na. Nag-amamon di ay ati dadya nga lalaki. Tiksmit na kano ide. Ay, kat bagbaga amla taan ni Manang Trineng. Nga uray inaunang seka. Nang runakat ko na mga sabwal iti iwas dadya nga nobyo na. Uwan bakit? Kasaritak to. Trineng. Dahito iti bagbagakin ka alat for sale. Kita mo dito yung ladawan iti cellphone ko. Nan, kita agman. Ni, nagpintasan da ito'y alote. Saan arangkis? Patan. Wan. Saan ang aginteres iti dahi talote? No, pangit. Napintas a pagpatakdaran iti balay dahi to'y. Nangaro na kit igid ti kalsada. Kin nalakapay ti panangilako ti gayam ko. Kasta aya. Wan. Mabalin pa yung ahulugan dahi ta. Gayam ko kit nga ron. Iso nga lang tan. Hulugan da dahi to'y alote. Honey. O sige, sikati makaamaw. Kasapulan ti down payment, honey. Mano kano aya ti down payment? Ta idiskitarak. Ibagam no mano. Alan, alaanda ka no mat nga kandidata di may akatlo nga anak ta. Anya? Kat ko na di maestra na, iso ka no te makaamo iti magastos. Alakit, makaamuda. Tani, amuda mo't ngawanan tayo. Awan, maawata naman kay diti kasasaad tayo. Nagpipintas, naglalaing ngamin dagiti anak ta. Bakit? Awan nga rudla kay. Dagiti anak ta te parabor ni Apo Diyos kadata. Oray saan ta nga naparaburan iti kwarta ta. Nagsisingpat ka naglalaing dagiti anak ta. Iso dati kinabuak ng tanya. Uwan bakit? Pudno unay dahi ta anay baga. Nagsweldo kan, training. Uwan, masapul mo kadimanan ti kwarta. Kitwin na. Tani. Paghulog ko man ni tilote at tintin na ganda. O sige, alaam dun ti paghulog mo. Sige nga ron. Tinak to man ang dalosan tilote ta. Ay, pasensya ka na, honey, Saan ka pala matulungan ang mapanagdalos ichay? Tani, makumiko makiti trabaho. Ang ambayam, tanod dan tuwayak, umayak ichay, tapno makitak mo. Saanan? Tigi di trabaho ti pamaysam.
tanarigat no mabaybayam. Sabay awan pa'y trabaho. Mababay inakin kan, honey. Ay nak, kasla agasawatan. Anya pila ko matipagbainam kanya. No anya ti kukwa matang, Jimmy. Manang Awan Trini. kwartak! Adda gasgastusak! Adda baybayadak alote! Kuha, manang. Sa anak nga umay umutang, manang. Umay kala ko maawisan. Tada basit pagsasangwan tayo amakan iji balay. Anya? Nangabak ngamin dagiti talo akakaanak kami iti beauty pageant, manang. Ket adamot cash ana pangabakan da. Iso Ay! na, Imbis nga agparamag kayo, idulin nyo kit di! Di yung pagparamag dayta, tapno saan kayong aguutang? ha, Agpraktikal kayo man? Di kay kundi lastog? Ulita ka, imbes nga agparamag kayo, agidulin kayo kit di. Tapno da kautan nyo inton magipit kayo. Suron kon! talaga anayat ti Diyos, bakit? Saan ta amarigatan amang paadal ka dagiti anak ta iti kolehiyo? Taam mo dati makitinulong ka data. Wan nga rod lakay. Ay na, pasigmat ngamin nga nasaririt na kita anak ta. Iso nga iskolar di amin. Uwin nga rod, bakit? Ay, malagip ko ti pananguy-uyaw ti kabsat ko kadata. Gapo iti nagado nga anak ta. Ken naibaga na pa idi. Ngawan ka no ti maitulong to dagiti anak ta kadata. Ngem nagbidot iti dayta na ibagana. Agad adal da payla. Ngem matultulungan datan. Anyan tulangan nga, inton makatrabaho dan. Ay, wan nga rod Ngam, ikararagta nga sa payla ko mata. Nasaya ato ti pagtungpalandag iti anak talakay. Kansaan ta ko mga agimula iti sakit tinakam kaniman ang training. Taasaan nga nasaya at agimul mula iti sakit tinakam. Uwin, bakit? Nasa oklaang matkidi Ngem awan sakit tinakam ko, iti kabsat ko. Jimmy, agkasarta ko man. Tapno agbalinan aligal ti panagdenden nata. Problema nga rod ti gastusin ta. Simple la akasarti angayen ta Uray simple, awan ko rata. Siyak ti makaamu. Aglonak. Saan pa nalpas tulhulugan talo te? Manupay ayat ti udi ta, honey. 100,000 langan, honey. Ngam no ikasta amin ay. 80,000 la kanon. Anya? Discount tan ti 20,000, honey. Isong agrimidyo ka. Aglon ka. O sige. Aglawnak nga rod, honey. Alan, tulungan nakman amang sapol ka ni Jimmy. Ha? Apay mana? Mapukpukaw nga rod. Diyak makontak ti cellphone na. Idiintad ko ti 80,000 na pagbayad na itilote. Nagpukaw matan. Dakkel ti atap ko. Amang ano hinuldap da, kat insalvage da, di asawak. Mapukpukaw? Weno, talagang intarayan na kan, manang. Saan ko apadpadaksen ti nobyo, manang? Ngam kasta ti atap ko. Kukwartaan na kalaki di dadya tao, manang training. Anya, di mo man matpagatapan iti dagas ni Jimmy? Apay ko mga ramidan na tikas na kanya, kat ayayatin nakday jay? Pasensya kan, manang Ngam agbalaw ka kuman iti kasta pa nagpukaw na. Ngam sapay ko mga rod. Nagbidutak iti atap ko, manang. Mabalintag damag, nana? Anya day jay, balasyang ko. Sa dino ka din dito iti balay ni Jimmy lakami. Ay, awang matagnagan iti kasta dito lugar may basyang. Anya, kunana mo ta dito iti address na. Ay, awan, saan may nga mamuday tataaw? Anya, eh, sige nga rod, agyaman nak nana, mapanak pa'y. Ala, guston manang. Di mon sangitan ti awan ka isiskan na tao. Kunak no adan ka binulig ko iti biyag. Inamin lilaw naklagayam. Isu tinapnapan na namin na sweldo ko. Lino ko naklagayam. Pati ti hinulhulog a kalote awanan. Binukudan nan. Amangan ki di pa'y no sana pud no nga dahinulugan na adaga manang. Amangan no kun kuna na lang dayjay. Tapno maikamla iti kwarta. Anya? May bayamon manang. Saan na bali? Adda kami dito
Ken adda dagiti kakaanakam. Sanda ka baybayan iti panagbakit mo, manang. Manang training. Adda kami. Kadwak ti asawak. Ken dagiti kakaanakam. Umayda ka kanu pasyaren, manang. Ay, ala, sumrek kayo. Ni, apay nga kasla agkukurot ka manang. Ay, masakitak ngamin. Diyak man amo, tamanipod inalilaw nak ni Jimmy. Kaslawan mat gaganay kaya kon. Agkakapsuta ka kanayon. Kat hindi nagpa-check apak. Ado tinaduktalan da sakit ko. Anya? Anya, awan kadkadwak dito'y balay. Malmaldaya ka kanayon. Takasla akla pimpimanan. Umay ka agnay iti balay, manang. Ay, saan? Kababain. Kat kumusta kayon ngay? Nagpipintas matan kan nagtataar dagiti kakaanakak. Pasig da amin na profesional na gito'y kakaanakam, manang. Napintasin ti panggudan da ita. Anya, ay kat nasaya at naimbag man. Aywan gayam, agpasyar kami inton bigat iti bagyo. Dahil ti may sa agagaramikin ka, manang. Umay da kaawisan. Wen manang, kaya't da ka ngamin nga ipasyar na gito yung kakaanakam. Wen manang, makalawas tayo ijay. Tagbakasyon tayo. Ay, pagluganan tayo ngay. At da ginatang dagiti kakaanakam alugan, manang. Naimbagla ka no, paglugluganan tayo. Nukas diyang agpasyar tayo. Aya, nakagatang kayo gaya man itilugan nyo. Nagpintasan ti biyagyo ita. Kat pakawanan dak kuma. Gapo iti panangumumsik iti kada kayo. Mababain akon. Mababain akon. Gapo iti magpagak iti kalabas. Awan rupak nga isarang ko kada kayo. Mababain ako, nay. Ay na, lipato mo day ta, manang. Tanabayagan anapakawanda ka. Biyag ti tao. Faisa, adan visa. Ag-flight ako nito mabiit. Anya, Kamu dyanan na. Makapurudak mo't langin. Oh, di ka aglitay, honey. Diyak kaya na makita ti kas talangam. talaga gayam apatuluyan man ti umadayo. Sa labali, napardas ti panaglabas ti daw ita. Para iti buklan ta pamilya ti yadayo. Jud, panawan na ko. Agkasartang magsubliak, Faisa. Di nakisuksukat ha. Agpakpakaasyak. No dagaron ka. Basti mo dagos, please. Saan nga taasi ka tirumbang apang ibagak iti kasta, Jud? Awan tirum nga pagdanagam kanya. Tay ayatin ka, Faisa. Urayam ti panagsubli ko. Ay ayatan ka man, Jud. Di ka kumapalubusan nga mawan maaramidak. Iso ati maibagak. Agsingsingpat ka. Kanagan-anad ka iti pagilyan o papanam. Hello, Jude. Agyaman naktimawag ka. Kailiw ka una yan. Inururay ko ti awag mo. Pasensya kan, Faisa. Italaan ay ka na kitigundaway ng umawagan ka. Kat, kumusta ka? Kumusta ti trabahong kita abroad? Di nakpakadanagan nito eh. Tao kiak. Medyo narigat ti trabaho. Ganun ka ba, anak? Agit turak para gan ka. Sikat inspirasyon ko dito eh. Jude, agan-anad ka ha? Well, para kin ka, Faisa. Di nakisuksukat dito ha. Saan to apulos? Si kakit di Ang mga makakita ka iti sa bali a babae apang isukat ang kanyak dita. Ulitot nga ibaga, Faisa. Sika na ngayon, tinaka-Italyan to'y puso. Ay altan ka. Kahit urayan ti panagsublik, Faisa. Wan, si uurayakan ka, June. Sige.
Taing libas ko lang timawag. Istrikto nga minti supervisor mi dito pabrika nga yan mi. Sige nga, Rodan. Aganad ka, ha? Urayak ti sumarunong nga awag mo. Bye. Rumarak nga nang Papanam nga yan ako. mapanak ijay lugar tayo, Jud. Apa, yan yat aramidem ijay. Nabayag naminan asaan ngay mauawag kanya. Inakagdamag kadagiti dadakkel na. Amamuda kaya, nagiti dadakkel ni John. Saan nanang? Agad kasano nga ruday tangay. Yam amok ti bagik. Asyak tinobya ni Jude nanang. Anya, sige nga rod, makaamu ka anak ko. Aganad ka iti pa nagbiyahen. Naimbag nga oras mo, ma'am. Mabalintag damag. Ha? Dito'y ka diti balay tagnagan iti Jude. Wen, apay ka di? At dala ko madamaga. May papankin ni Jude, kapsat. Sige, sumrag ka. Agyaman na. Ala, agtugaw ka. Anyat na mga may papan iti asawa. Asawa? No, kasta. Asawa na ka ni Jude. Wen, apay akas lang naglaat ka. Nagkasara kayo ka di? Saan ngam adan anak mi? Sino ka kadi? Gayam ko ni Jude. Sigod akatrabaho na idi. Adala ko man napatid ni ibagakan ko na. Iso na lang tadyak makontak. Ibagam ti kayat mga ibaga tay bagak to umawag. Umawag day dyan madamdama. Ha? Ay, ni, isungag pa isun ti umawag. Mabitlaan ha? Saanan? Sige, patuloy akon. Agyaman aklaan na. Sige, mapanak pa'y. Asawa kan anak ni John. No, basta inalilaw na ni John. Kat, papanam nga rodon anak ko. Mapanak ijay balay daan ti saling nanang. Anyat aramidem ijay ngay. Inak agbakasyon nanang. Nagfailak-pay lang itilip ko ijay opisina. Dak makatrabaho iti nasayaan. Kaya't kung iliw-liwag ti pagdaldalanak, nanang. Kat, ala. Agananad ka nga ron anak ko. Sumurot ako ma, takailiw kumatan ni antim asaling. Ngamawan mo't mangpakan ka dagiti dingwon ta. Sige, syaklatan ti agbakasyon, nanang. Barang makailiw-liwag ak iti panagbakasyon ko. Apay anaaramid ni Jud ti kastoy kanya. Apay nga inalilaw na. Una na siya klang kayayatan na. Nga madamad gayam kabingay ko kankon na. Awan asin na. Pinangnamnaman naklagayan miti awan. Ang sangsangit na't kayam ti lalaki akabay ko to'y lamisaan nga yan ko dito restaurant. Unay matapan na kay Ranranan. Ang sangsangit kami matanadwa dito restaurant. Anya nga tamit isang sangitan na. Ang punpunasan ng t-shirt na itiluanan. Tisyo, sir? Thank you, Ading.
Anya nga tawat isang sangitan dahil ko ang lalaki. Thank you, Titesyo. Aling ha. Okay lang. Sa gayam ni Elmer. Faisa tinagan ko. At ang sakit parikot mo, Aling. Nagsasakit ka namin. Kuha. Oray matsika. Agsangsangit ka man. Mabalindi, mag-i-albagan ka. Di na lamisaan mo, Aling. Ha? Sige. Alaam ti ka na. Tagkalamisaan ta. Nukas na. Agpatatay ti kamadasan. Uray siya. Inalilaw na tinubyak. Kunala siya lang tinalaki, tibiyag na. Ang madaming gayam, kabingay ko kinkuhan. Kasta ka niya. Agpatatafay sa. Pinanawan lak na tinubyak. Nagitaray, itisigo danubyo na. Anyan apan nakairanranana, Elmer. Nagpadaan talakit di matan nga inulila ni Ayat. Uwi nga ron. Ngam. Mabaling ka niti. Makisinangad ka. Sure. Day talaga yan. Man nakigayam akmat kat. Saan la babae dagiti gagayam ko. Pati lalaki. Masayahat nga ron. Aywan. Taga dito ka. Saan? Agababak lang dito eh. Dito tayo di trabaho. Agtrabaho kiti may sa call center. Ha? No kasta. Agpadat a call center ti pagtrab-trabahuan na. Ha? Kasta ka di? Iso na laang ta saan adito iti ayan ti trabaho. Ijay lugar mi. Ngam kayat kon ti ag-resign. Ta sumapulak laangan iti sabali a pagtrabahwak dito lugar daan ti. Kasta ka di? No kayat mo? Ag-apply ka nita yung trabaho. Kapag iso hiring da ita. Kasta ka di? Sige, kayat ko, Elmer. No kasta, ag-resign kan iti trabahom dito anak. Wala nang umakarak ijay lugar daan ti saling. Anya, kalaat mo tayo tapangadan mo Kasla marigatan ak ngamin ang makalipat iti inaramit ti nobyo. No agtali na ang daklat ang dito lugar tayo, nana. Ay, Pasensya kayo no ibati kayo pay laang, nanang. Ngam di kay madanagan. Tatunggal day off ko, agawid ak dito eh. ay, nalakat makaamo ka nga rud Nuan niya ta mo mapagsaya atam, haramidam anak ko. Basta agan-anad ka kumaakanayaw. Auntie, kidawag ko maamakipag naidak pay la dito'y balayo. Dito yak ngaminan nga trabaho. Wen, awan problema iti da ita, balasan ka. Husto tapno adda kaduak dito'y balay. Agyaman ak auntie, malang araw, dalosam tay bakante asilid. Taijay ka nga agkwarta o kaanakan. Wen auntie. Pagkawanan na kumafay sa. Agayatakin kan. Ha? Sapay ko ma. Tas saan nakakagurahay sa. Ay ayatan kan. Elmer, awan tirong ba nga ikidawam iti pamakawan. Gaputag pa data itirik na. Ha? Nukas na. Ay ayatan nakmat, Faisa. Wan, Elmer. Oh, agkasartang nga ron din. Ha? Kasarada ako, sen. Wala. Kahit ka mga ikalay sa Faisa. Umadan hindi kalay sayo kan ni Elmer anak ko. Wan, nanang. Sapay la kumata ison at talaga ti para kanya, nanang. Talaga nga inayat mo ni Elmer anya. Wan, nanang. Agad kumusta mo't nga iti trabaho mi di lugar daan ten.
Nasayat lang tananang. Nasingpat dagiti katrabahwak. Kastamat din ti boss mi. Ay, kud, nasayaan nga rodan no kasta. Ne, at tao anak ko. Siya kon ti mangilukat, nanang. Kumusta kan, Faisa? Jud, Kahit ka makasarita, pasalagan na ko ma. Awanin ta sa hawak, Faisa. Nagsakit, kat na tayo. anya? Anya, awatan man ni Jude, anak ko. Wan nanang. Ay ayatek pa'y lang nga aging gaita. Ay, kud, kasano nga rodan tinubium amay sa. Ilawlawag ko ti amin kan kwa na, nanang. Patyak ang maawatan nak dayjay. Ay na, anak ko, aya. Kasano nulokwan na kantumanan. Saan na, nanang? Nagkariadinan ulitan ti naramid na iti kalabas. Patyak ang maawatan nak, Elmer. Ngamin, amok aman nakaawat ka. Pangasim, Faisa, di na ko mapasakitan. Inayat ka ni tigas taunay. Masig ako maganyak. Umadanin ti kalaysan ha. I-cancel tanti ka, sarta. Lading itak, Elmer. Ngam ni Jude ti ay ayatak. Lugas ta. Pinagbalin nakla pa nakiputas, Faisa. Sorry, Elmer. Ngam oray anyat ar-aramida. Jak malipatan ti sigod an opi. Sorry at talaga, Elmer. Talaga siguro asaan adata ti para iti tunggal may sa. Kat patyak nga adda sa bali nga itad ti apo aparakan ka. Lipatan na kuman. Jak may ladawan ti kinaragsak ko, Jud. Ngamin, jak pulos ni namnama nga agsinom yan ta. Uli tagtag ti daw iti pamakawan ken ka. Gabay tinaramid ko iti kalabas. Uwan, napakawan ka, Jud. Jak gayam ka ba ilang timang lipat kan ka? Nga oray nakirelasyon akon iti sa bali. Agyaman nak, tasyak ti pinilim, Faisa. Gaputa ay ayatan ka, Jud. Ayayatin ka mat unay-unay, Faisa. Nasakitan iti husto ni Elmer. Isu siguro ang nagabrudan. Kalpasan ti kasaryo kan ni Jude, anak ko. Ha? Nakadamagan mo iti dayta, nanang. Kat ni antim asaling Kanayon da kano nga agkita ide. Isumuti nang ipadamag kanyak. Nagabrod ka nun. Ay, masapol nga aklunan na ti amin. Tanarigat mat no ipilit ko ti bagikan kwa na. Nga uray at damat sa baling ay ayatak, nanang. Madamag kumanlaang anak ko. Inayat mo ni Elmer wano saan. Pinilit ko ti bagik anagayat kan kwa na. Tapno malipatak ni Jude. Ngam idinakitak manin ni Jude. Kaila at anapukaw tiriknakin ni Elmer, nanang. Ay, sapay ko mga rawdawanan ti rumso aparikot itinagbaetan nyo ken ni Jude. Sapay ko tanaragsak kayo itag nanayon. Faisa, muriga, tarak maringa agagas. Apay nga tangay. Kanayon matakastan. Itaray ka lang nga di ospital. Sa, wala no madamdaman na ito. Iranak lang. Makapadanag ka, Jud. Iturok ko labita. May kato na madamdaman na ito. Ilanak man. Kitititarong sa uminumak. Bakit? Sige, mabit lang. Jud! Anak ko dahil siya. Paisa! Apa yan? Anyag sangsangin tam. Ni Jud, nanang. Saan nga. Anya!
Ay, kinasayag! Itaray tayo sa ospital! Para sa ispalpay tibiyag ka! Yun. Amayan ang sapa, di ba nang paano mo kanya? Kunaklanwag na na yun ang tikinarang sakta. Tanang sabat man ang tinalata. Ngaman yan. Tanang sapa matngayam, di ba nang ibatim kanya? Anak ko, di ka una agladingit. Tama nga no ang sakit ti barukong mo. Awanan niya sa wag nanan. Nagsapa di pa nang ibati na kanya. Ala, aklunan tayo ti amin anak ko. Nagsaritaan di ka ni abalayan idirabi iti maipapan iti sakit na. Sigud gaya mo nga da sakit na iti puso. Kat nabaybayan na kano. Saan na siligod ngayon paagaas? Inlimad na kanya, di may papaniti na itananang. Isoadya ka mo nga dagayam sakit na. Nala, agpatibkar ka anak ko. Malasatam tumutlaan day ta panubok iti biyag mo. Agkamang kakan ni Apo Diyos. Ay na, si kamot gayam, kaanakan. Sumrag ka. Agyaman na kanti. Umay kayo kumustaan. Nasaya at lata ti kasasaad ko dito, kaanakan. Ah? Ni? Adda lumabas akaro, anti. Ay won balasan ka. Itabundan ni Elmer. Dito'y ngamin tinakalamayan na. Tadda nagatang da asular kan balay da dito. Nasaya at mo, taimay ka. Makiatendar ta ititabon na. Ha? Elmer? Sino nga Elmer, auntie? Jay sigud anubyong idey kaanakan. Anya? No kasta? Natayan ni Elmer? Kunak no nagabron. Nagawid din Nagawid iti agsaksakit iti abroad. Kanser kanumod jay impatay na. Anya? Rabiin, Faisa. Ada ka pa'y dito'y balkon. Hingka maturugan na anak ko. Diyak makaturog nanang. Umuna kayon ang maturog. Kaslada na unaga pang panunutam. Ada ka di parikot mo. Awan nanang. Malmaldayak na ang amang pampanunot itinapagtanda jud kan Elmer. Ha? Agpadaan na tayo dagiti nagbalin apaset itibiyag ko. Apayakas jay. Ay, naira na siguro akas jay tiwagas ti pan nakatay da. Kan naira na nasapa da apim musay. Nanang. Kasta ti biyag ti tao, anak ko. Adda pagpatinggaan na. Amin tayo, agturong kan ni patay. Isu nga awan bumatuon wag nanayon dito'y rabaw ti daga. Adda amin gibus na. Isu amasapol sa ganaan tayo day taapagtaeng. Wan matkit di nanang. Kan amin apasama kiti biyag ti tao, adda plano ti Diyos, anak. Isu nga ikamang tayo amin itinamarswa, dan yaman na pagdaldalanan tayo. Ta isulaeng ti makatulong kada tayo. Biyag ti tao. Rita, huyugag ka nun ni Sir Mauro amang itulod kin ni Ma'am ije airport inton bigat. Di ka sumuro? Ay, saanan? Aglabaak pa'y ami. Naurnong manandag iti labada ta diti balay ti amo ta. Sige nga Rod, tano siya, kayat ko ti makapasyar. Iso asumuro ta kin ni Sir amang itulod kin ni Ma'am. Kaano ka di manin nga agawid ni Ma'am Feli dito'y Pilipinas, Sir? Kalpasan man ang timakatawan, Ami. Mabayag man nga Roden, santo agawid, Sir. Wan, mabisin ako na. Tila saya, manganta pa Ami.
dumagas tayo ti may sa restaurant. Ato iti kutsara kang tinidor mo, Ami. Di, Max. Apa yung pinagpatan niyo? Nagpintas ka, Ami. Kasta unay ka pa ng putput na ginakulap. Sana parparangan. I love you, Ami. Nukayatin na agbyag ka na namay. Itid ko amin ang kasapulan. Sa... Saan lasi ka titulunga? Agraman pamilyan. Mayat ng lakit di. I love you. Sa... Amok anak lahat ka. Iso sige. Ika nga iti gundaway mo ngagpanunod. No ti asawa ti pampanunutem, awan ti pagdanagan, taday jabrod. Baruak manan, no awan ti asawa iti dinak. Ulitek, ayayatin ka, Ami. No aklunak ni Sir Mauro, adun tanti kwarta. Magatang kunto amin na kayat ko. Ninginaan akawas, gadgets, kan maikakto pa'y ni tatang iti kwarta na iti binulan. Ami, papayaban na ka ni sir. Ha? Ape ka no? Diyak mo, mapan ka iti silid na. Adan sa napatag nga ibaganakan ka. O sige, agyaman na krita. Nagdurugam idi rabii. Di ka matan nagsubli dito silid ta. Ha? Ay, kuha, ijay sanas. Diyan kong simrek dito sila na taamangan numalukad ka. Anya? O sige, tagrubata. Ni, papanam. Agawin lang ijay lugar mi, Rita. Nagswildo ka na yan, nakaw. Uwan tatang. Apay, di makilaya ti sweldo. 5,000 pesos mo ti awa mau. Kuha, bimali ak ngamin tatang. Ay, awan to masweldo mau. Kabinalim mo gaya main. Ayos laang tatang. Gumatang kayon iti masapsapol yun dito'y balay. Tainton agawid ak iti sumaruno. Ikang kayo to iti paggatang yu iti yero. Tasukatan nyo ti abot-abot ayero to'y balay tayo, tatang. Kaya't mo ti mataw, iti balay dito'y syudad kunam, honey. Uwan ko mahani. At damat dagite na laka a house and lot dito'y. Uray basit. Basta dapag yan na. O sige, mangkita to, iti nalaka a house inland. Tayo so ti regalo kan ka, honey. Ha? Agpaiso, hani? Basta parakan ka, honey. Basta pakaragsakap, ipay ko. Agyaman na, hani. Nakasingsingpot ka talaga. I love you. I love you too, honey ko. Di ka natagari. Ti asawak, ti umawawag. Sung batak diit. Among friend, siyak ti madandanagan iti kastangar aramidam. Jak to payagdanag. Si kanto lakit niya. Kasanungay no maamon ni Madam Dar aramidan nyo. Di nan tumaamuan. Malaksid ano ibang gamrit na. Ay, manjak mo't Manjak kaya ti may ramraman dita. Matlagayam. Di ka katiagdanag. Amok tar aramida. Oh, teta. Pinatgal kong tigita mo. Magustuhan ka din lang, honey. Wow! Nagpintas abalay. Sana dakkel. Ngam nag-cute abalay. Oh, thank you, honey. Oh, you're welcome. Gayam ko tiyakin pala ito ito. Iso, nagtawaran. Agyaman na kani. Promise, di kanto isukat iti sa bali. Si kalaang ti ayat na, aging gatong palbiyak ko. Si kalaang tinangibagaak iti daytoy rita, taamok adinak to ipasubo. Nakabutbuta nga talaga tar aramidan. Putdam ko man ti relasyon nyo ni sir. Among mat nga ta asawa na. Diyan ko mabaro at ipagkirelasyon na. Rita, praktikal ti biyag itan. An-anwam ti baro no awan met kwartana. Kas makita
Ang mad friend, adan balay ko. Ay na, sumapol ka kit dimatan itikas kin ni Mauro. Tay maitid na amin akid dawam. Ha? Manjak, mabutangak. Pagbutngam ko man. Basta saan kayo amabuking, awan problema. Kasapulak ti kadwa dito'y balay ko, hani. Mabutangak ngagmaymay sa dito'y, no kasting awan ka. Tabisi ka mat itinegosyo mo, ha? Sige, tagsa pula kita agbalin nakadikaduam dito eh. Kaya nagbalin mo tayo nakatulong mo. Diyak kaya ti babae, hani. Lalaki, tapno at the bodyguard ko. Amumat nga adon ti managdakdakas ita. Wala niya. Sige, tagsa pula. Kung diyak kaya ti saan ko nga am mo. Jay amok ti tangdanam amang kadwa kanyak dito, hani. Sino nga ron? Mga nod na may rekomendam, hani. Ni Rolly, jay driver mo iji balay mo. Anya? Di mat dua dagiti driver mo. Sige, tapaunag nga ron ni Rolly dito eh. Basta ilimad talang di amin ka data. Tapno saan tama daksan, hani. Rolly, nagsagad na ka tamayakar ka iti pagtrabahoan. Ha? Pangyakaran nyo kanyak, sir? Iti may sa balay ko. Driver bodyguard mo't lang ti trabaho mi jay. Ni, sino ti maniwak, sir? Ha? Ami, apay nga da ka dito eh. Kuha. Awen, tadituya kung nagtrabaho, Rolly. No kasta, duwa tang agtrabaho dito eh. Ora siya. Dito yun ti pagpayak kas driver ko na ni sir. Di nasaya at nukas na. Nakita mong tagbalin nga amon ta dito eh, Ami? Saan pa eh? Tawan da dito eh. At daamin ijay abroad dagiti anak ni sir. Anya? Kit, asino nga rito eh, maniwak nga eh. Katsya ka, numapanak makityan da, Rolly. Duha talaang nga da dito eh. Ngam no da duma, umay dito ni Sir Mauro. Anya? Hani, agawid ako may iji lugar mi. Inaksarungkaran ni tatang ko. Kasanungatan, sa pwede seminar ko italawas. Saan ka makuyo? Okay lang, hani. At damat ni Rolly ang driver ko. Sa bagay matkit diya. Kinmaysa, liklikan tati kanayon nga agkuyong gani. Taamangan numakadlaw na. Kit ipulong dakin ni Madam ijay abroad. Husto ka, hani. Sa nabali, takanayo nakmad nga umay dito'y balay mo. Han, awan balon ko nga agawin. Awan kwartakon. Sige. Ikan ka, hani. Hotel mo tayo mayan tami. Agpalabas ta pa itirabi dito, Ronnie. Ha? Kunak man no, agawid tayo di balayo. Intun bigatan. Kaya't kunta ginana. Anya? May isa sila ti pagturugan ta dito hotel, Ami? Una, tapno makatipid. Uray ko man, duwa ti kama dito eh. May isa may. Dito yak langin datara maturog. Saan? Umay ka dito yung kama, taagabay na. Ha? Ronnie, nabayagan na crush ka. Diyak mauray ti panagdaton mo kanya. Iso asya kunti agaran. I love you. Ami, anya ka din dito may pagbagam. Agkatrabahuan ta. Apay, dakas ka din no agim nayat ti agkatrabahuan. Ha? Saan mo na? Balasa nga, baro ka. Agpada ta anawaya. I love you, Rolly. Kinlugan iti inosaryo anak ka. Lugan ti boss mi, tatang. Impabulod na, nasimpet ngamin ti boss mi. Anya? Agbakasyon kami pay lang iti makalawas kin ni Rolly ditoy, tatang. Kaya't kano ni Rolly ti agpasyar ditoy. Ay, ibaga matiyag pa iso anak. Nobyong ka di day jay arulay. No ibagak awan, kaya't yung kadi apara kanya. Nasingpoy laki day. Apay kindi na jak kaya. Maipasigurado kada kayo ang nasingpet ni Rolly, tatang. Ngam saan kami pa'y nga agkasar. Adayo pa'y ang mapasamak dayta. Ayun, ati kwartayo, tatang. Nagsweldo ka? Wen, ala,
Idulin yung date na. Tapno adda paggatang yung iti abastoyo. Kanon gayam, iti panagsubli mi ijay syudad. Sumurot kay to. Tapno makita yung ti balay ko. Balay mo? Ada balay mo ija syudad? Untatang, basit la balay. Ngam cute. No kayat yung agnaod kayon ijay. Ado dagiti mula kendingweng ko dito, jak mapanawan. Agore ka. Nangalamitin gatang mo iti balay. Nangabakak iti pusta, tatang. Pusta iti? Basta pusta. Di yun amon. Tadi yung la maawatan. Online apustaan day jay. Nagsublitan na iti syudad ami. Ang mga nung sa pulan na tani, sir. Saan? Tamakalawas ng awan ni Sir Ije Balay. Adda seminar na. Anya? Agpasyal takit di. Adda matlugan ka. Mapanta iti kayat ta papanan. Siyak ti makamu iti amin. Rolly, naragsak ka kadimit laan? Kwa? Rolly, adda na pasamak iti nagbaitan ta. Ngam, kas na di nakpaila ay anatan. Pasensya ka na. Nga maging kita. Kasla makmakla pa ilaiter aramidem. Nagadupay ti kwartam. Pangalalami ti kwartam. Kit agpada tamot ti sweldo ko ni sir. Ay na, ado ti sideline ko iti online. Iso adikan mas daaw. Mala, agrubat takit din. Tainta agpasyal. Imbaga kon kinitatang ti may papan iti relasyon ta. Ngam di ta pala ibagbaga kin ni Sir Mauro ti may papan kadata. Taamangan noong tan na ta. Ha? I love you, Ronnie. I love you to, Ami. Kumusta te pa nagbakasyon mo, honey? Maya, nakaragragsak ka ni. Naginiliw kami iti husto kini tatang ko. Okay ka ron. Ato iti kwartam. Nairuara iti kwarta iti bangko tapno adabos musam. Oh, thank you, my love. I love you. I love you too. Oh, kwartam, Rolly. Gumatang ka iti kawas kan sapatos mo. Saan? Jack mo't agdaw-dawat iti kwartakan ka. Basta alaamon, taintan to ag shopping no madamdama. Urayin ta arumar ni Sir Mauro. Sa tanto matrumwal. Nangalam ka di manan iti kwartan. Mabalin ka di, Rolly. Di mun amuan no paggap-gapon ti kwarta. Awatom kumalatan ti anyaman nga itid ko kan ka. Di kan agdamag-damag, Rolly. Ada na pasamak iti nagbaitan tami. Nagkasarta ko man. Tapno maarami dati kay kayata. Saan pa'y? Dak pa'y nakasagana, Rolly. Kaya't ko pa'y tagpapas iti kinabalasan. Ami, adi mo tembo. Ha? Ay, mabiit lang ha. Ay, ayaban na ni Sir. Manipod adda kami dito'y kanyami. Kailangat ngay manuti kwartana. Papayakas jay. Tunggal adda ni sir dito'y. Nakakulong dalat ta niti silid ka ni sir. Anya nga tati papaaramin ni Sir Mauro kanyami. Rolly, nakita kayo din namin san ka ni Ami Ije Mall. Naka-holding hands kayo, mat. Kwa? Ibaga man tagpeso kanya. Adda ka di relasyon niyo? Kwa? Jack ilibak rita. Adda. Saan pa nga amo ni Sir Mauro? Ay, kunak tupay kat. Rolly, jak dadadaulan ni Ami kan ka ngam masapol ang maamuam da ito eh. Tama nga no maipasubo ka no itultuloy mo ti makirelasyon ka ni Ami. Anyat kaya't masawan, Rita. Anya ka din nagita nga ibagbagam, Rolly. Anya a relasyon nga ibagbagam. At asawa ni Sir Mauro. Apay kumaamakirelasyon na kankwana. Ibagam tiyag pa iso anak. Agsinatan no di mo aklo ng damin. Sana, di na kumamit sinaan, Rolly. Amumat no kasano ti panagayat ko kan ka. Ibagam nga ro tiyag pa iso. Tabarang mapakawan ka pa'y. Uwan, ngam sina ako ni Mauro para kan ka. Si Katipilya. Isumot lagayam nga aduti kwartam. Pinadda pa'y gaya man balay mo. Balay ta adwa da ito'y. Sina ako ni Mauro. Tadwatan nga agnaad dito'y. Anyan tayo anaamwak. Ami. Agawit ako ni Jilugar, miser. Inaktulungan ti amak nga agtalang takaasimat.
Apayin, naumakan nga trabaho dito Rolly. Saan mat? Angam kahit kula tulungan ti amak isaysar. Lakay mo't ngaminan. Sige. Sige ti maka mo, Rolly. Agpasapulang nga ro, di ti kasukat mo. Mauro, aday ba nga? Katsapay lang ko mata maawatan na. Anya day tahani. Diyak ngamin kayat ngagbalinak akabit itag na nayon. Kaya't kukumamat tay mabukutak ti agbalin nga asawa. Kabukbukutan nakman. At day jabro ti asawa. Sagpaminsan lang agawawin dito Pilipinas. Basta, nabanuga ko Mauro. Kaya't kukumamat di maikasarnak ti lalaki. Apay akas na ti bagpagam. Apay, ada nang iso katam kanyak. Awan, nga maumuma akong iti kastoy a sitwasyon ta. Ti panangilimlimad ta iti relasyon ta. Anya nga ron ti kaya't mo mapasama kita. Agsinat ako man, Mauro. Aniya. Sige. Diyak ipilit ti bagikan ka. No naumakan kanyak. Sige. Palubusan ka. Agyaman na. Sige. Pumanaw ka nga rodan. Di mat, balay ko da ito Mauro. Apay apapanawan na. Siya tinainagan iti na ito balay. Iso nga awan karbengam amang tagikuay iti na ito. Ano? Ala, pumanaw kan. Ket awan na pulos ti ala makagawaam ditoy. Takwarta kamin tinaigatang ka na kita. Ket di ka matanagan. Tiyak pabayatan na gitin inted kukun ka. Ala, pumanaw kan. Hello, Ronnie. Sa dino ti ayan mo. Agkasarta ko man, tapno agdan natan. Lading na. Ngam lipatin na man. Sorry. Ngam awanan ti panagayat ko kan ka. Pakawanan na kumano nagulbudakan ka. Nagsina kamin kin ni Mauro. Pinapanaw na kun iti balay na. Sumapol ka lang iti sa bali nga ayatan. Sige, bye. Hello, Rolly. Oh, anyan. Ala, aganad kay ti panagawin mo, Ami. Agyaman na Krita. Agawid ak nga ima-ima. Tawa na pulos kwarta. Adoy, alam dito basit atulong ko kan ka, friend. Agyaman na Krita. Nagsingpad ka kanya. Masyanak namin o talaga kan ka. Kat nasayaan ata nakaamiris kan. Wan Rita, mga baruanan akon. Jakon ulitan tinaramit ko. Tiamo, bumaknang akon babaan kin ni Sir Mauro. Ang nagpitutan. Ala, nasayaan kit dita nakapanunod kan. Kat sininaamon ni Sir Mauro. Di mon inure adakdakas pa iti mapasamak. At dapay kung daway mo ang ilintag iti nagbigtutan, friend. One friend, katagyaman na kadagiti pang magpagam. Biyag di tao. Agorder ka pa idiara kay naman ta pare natin. Kahit pa pa ito minom. Sigurado ka kabailan ba iti uminom, pare Rigor? Masigurado ko dito pare natin. Kahit ko lang amin ti maliliwa. Ha? So kayat ko tagrunak arak. Ito lang nga ramidam dito ya, pare. Saan nga sigod ngagbarbartet kay? Pare. Mabalin nga ibagam, di makagapon. Mabay nga agbarbartet kay ta. Okay. Ya kahit naglilibad kang ka, kaputo na singit na kayo. Ibaga akong ti makagapo. Jakon ay ayatan ni Maris nga sawak. Anya? Puno tinangag mo pare. Jakon ay ayatan ti asawa. Kahit kung ti makisira ken ko na. Agpanunot ka na yung bag, pare. Masigod ka sa mo. Ida, panggap mo nga isina. Tsaka mo, nuha pa yung kilata nagbaliw tiriknak ng kuwana. Awan kan kuwana ti ugali asap sa pulag ti may sa babae.
Anya, Anta pa nagpapawik ka ng asawa ken kuana. Takkel ti pa nagpapawik. dahil sakit din tilimbong ti panunod mo pare. Ita pa ti pa nagbabawi, mamasikugan ti asawam. Pare, Agpanunod ka na ba, pare? Sana na saya ti panggap mo mangisina iti asawam. Barbangon ng asumangpat ka, Rigor. Masansanan nga aramidam dayta. di mo lang tani kasakaso ti aramidak maris. Mapana ko niti silit, kaya't kung ti maturo. Mabit lang, Rigor. Kaya't kung agsalita ta itinalapat. Indan bigatan ti pa nagsarita ta. Makaturturo ako. Adda ka di parikot ka na ta. Iso akas tayo. Tinunak mo at ngayon bigatan ti pa nagsarita ta. Kaya't kung ti maturo. Masansanan ti panagbartak niya, Rigor. Kan mariknak alim mamiis pa yan ti panakilangan na kanya. Apay nga taakal lang at ti panagbaliw tirik na kanya ti asawa. Oo, apay asing lang tinagawid iti balay, Rigor. Apay adi mo kakuyog ni Maris nga asawa. Kaya't ko natiyag may sa papa. Isadya ko ning kuyog ni Maris. Kat? Amo ka dito asawa manakluwas ka dito syudad. Saan papa? Diyak nagpakarakin ko na. Anya, kasano no sa pulin na ka? Kinsana rin ba nga panawam ti asawa mo? Nagrunakit masikugan. Kabaalan ng tibagina. Sana na masapol pa yakan mo iti unag tibalay. Mabit man lang, Rico. Matikawa iti bagbagan. At daka di saan nyo nagkinaawatan ken ni Maris. Saan ako nagpalpalikaw pa'y papa? Jakon ay ayatan ni Maris. Anya? Pudno papa. Jakon ay ayatan. Awan panagayat ko kinkwana. Jak matamo no apay akila at ti panagbalik tiriknak kinkwana. Kasla asilangan ti marikiriknak para kinkwana. May saka ama agrigor. Di mo amo ti sasawag. Amok ti sasawag papa. Ibagayon ti kahit yung ibaga kanyak. Basta nagbaliwan ti panagayat ko kan ni Maris. Mawata kita no apay akila ti panagbaliw tirik na miti asawam, pare Rigor. Ha? Tika di babaya kakuyog mo itay ti makagapo? No apay akayat mong ti makisina ka ni Maris? Nakita mo na sa bali babaya kakuyog ko itay pare. Wen, nakita kayo iti may sa restaurant. Saan laday ta? Nakita ti panaginagak yun. Iti agpakadakan nga umadayo. Anya? Luklukon ti asawan pare. Sana nasayaday tangar aramidam. Pare, imbagak mo tinadya kung ay ayatan ni Maris. Naibaw ingan iti sa bali babae iti panagayat ko. Iso din akong babalawan pare. Talaga saan kun nga ay ayatan ti asawa. Makalawas asaan ka nagawid dito'y balay, Rigor. Nagdandana nga. Gaputadyak makontak ti cellphone mo. Pasensya ka, nonjak nagpakarakan ka. Kan ingagarak nga nito ti cellphone ko. Anya, Kan sara na masapol pa yung ilawlawag ko kin kati amin. No apaya sa anak ang nagawid dito balay. asawa na, Rigor. Rumbang laang kumaamaamak no sa dino ti pampamanam. Apay ang nagbaliw kamatan kanya. Anya ti rason. Saan kamat at sigod akas ta? Pakawanan na. Ngam saan kan nga ay ayatan. Anya, Nadatik pa iso. Saan kan nga ay ayatan. Awarin mariknak a panagayat kan ka. di mo kumasawan ti kasta, Rigor. Inkalay sana. Nagkari ka asyak laang ti ayata. Wen, nagkariak nagpaiso. Ngam babawi kung day ta akari. Naamiris ko, asaan kagayam nga ay ayatan. Anya, Ala ako nagiti kagawaak. Kat pumanaw ako niti panay. pang-asim, Rigor. Di ka pumanaw. Ay ayatan ka. Di naklatdan, Maris. Nakapangit din ako. Kaya't kung ti makisinakin ka. Kasta ka dilatan.
Panawan naklagtan ajak pa'y amunuan niya at talaga ti rason. Anda ka din sa wali a babae itibiyag mo. Well, adan kasukat mo di puso. Diyos Iso tinakarit naak itinapudno nga anak. Saan kat kasi ka? Talaga dadalan ti limpong ti panunot mo, Rigor. Apay nga inyawin mo dito yung balay ti babaim. Nagsina akon ka ni Maris, Papa. Pinutod kon anaming pinsan ti relasyon mi kas agasawa. Aniya. Nigayam jingkit ti kayat ko. Iso, tinakarik na ak itinagpaidu mga ayat. Adakin ko na tigalad ti may sa babae asap sa pulag. Diyak kanunungan tinaramid mo. Nakakaasilang ni Maris a pinanawa. Nagrunak at masikog. Diyak ba't pagtalikodan ti anak ko nga dahi ti saklolo na? Siya aming tagastos iti panagpas ngayon na. Aniya. Nagsaritaan min dahi ta abanag, Papa. Amin to akasapulan ti anak ko, ipaay ko. Sa anak to nga agkurang, iti agbalin nga anak ko kan ni Maris. Nanang, Maris, anak ko. Si kamot gayam. Kanapay nga daimot mo adakal abag. Pastragan na kumapay, nanang. Ala, sumrag ka, anak ko. Langampay tinabambanaw. Ay mabitla ang tayalaan ka iti kanam. Sana, nanang. Sa anak pa'y amabisin. Ha? Awan matlat ganas ko ang mga nanang. Ay sos, apay anak ko. Adda ka di parikot yung agasawa. Nanang. Nay, apay nga agluwa ka mutan, Maris, anak ko. Pinanawan na ko ni Rigor. Anya, nakidanang iti sa bali a babae. Pinanawan na ko na namin pinsan. Nagsakit na ito nga inaramid kanyak ni Rigor, nanang. Nagdagsan iti barong. Mapana ni Jay Beauty Salon, honey. Agawid ak tumatla nga dagos, kalpasan amariban ti buok ko. Okay. Si kalata ti makaamon, Jinky, honey. Saan akong ngagbayag, honey? Bye! Masansa na rumwar ni Jinky, Rigor. Sa dino ti papapanan na. Mapan ka no iti beauty salon, Papa. Mapanlag pariban. Diyak kurso na dati pa nagkawkawis na. Nagkiting dagiti susuot na. Papa, Kurang na lang na... Diyak kaya tabaliksan. Basta diyak kaya ti pa nagkawkawis na. Ayan ti babaunan, Papa. Apayasap sa pulong ti babawanan. Agpay sagana iti kanak, mabisina. Kabalam mo ti mga isagana iti kanan. Sana na masapul pa'y nga isagana ti babawanan. Anya? Saan ka, senyorita, iti da ito balay tapno aramidem ti kayat mo. Numabisin ka, agluto ka iti kanan. Okay, di ka ngarudan agungat, Papa. Madadaan lang ti kinataer mo no agungat ka. Aniya. Amon, sanak ngagpilpili iti lalaki. Uray lakay, basta gwapo, kayat ko. Aniya. No kayat mo, ilutuan ka matan iti kanam. Nalaingat ka agluto. Siguradong amagustuhan, Papa. Iti da ito'y gaya maklab. Tinakamamuam ko ni Jinky, pare. wan pare. Apay umisim ka. Anda ka di makapaisam iti imbaga. Naku naman iti kanyak, akas ka ni Jinky ti kayat mo iti may sa babae. Anda kan kuha na ti galad ti may sa babae kayat mo. Ha? Pare, sapay la ko ma, tasana masaya ti rin namin ti ibagak, ha?
Ang may sagaya mamanala iti club tinangisukatam ka ni Maris nga asawa? Ha? Panag ko naman ta agbalinto na ragsak ti pamilyam. Ken nagnanayon nga ta ti ayan-ayat yo. Ano ti kayat mo asawan, pare? Agamiris ka pare. Amang ano nakaulaapan ng tilimbong ti panunot mo. Well, napintas ni Jinky. Hangap. Kastoy mat aklase ti pagsapulan. Pare, Masiguradong nga ta si kalang ti lalaki iti biyag ni Jinky. Agpanunot ka na imbag, pare Rigor. Dakulan ti tiyan mo, Maris, anak ko. Dandan ika nagpasngay. Wala na. Nakakaasin to lang ti anak ko. Gaputawan ti mabangunan ng ama. Maris. Diyak to baybayan ti anak ko, nanan. Ingkari kun day tayo ti bagi. Diyak kun namnamaan pa'y titulong nga aggapo kinirigwal. Anak ko. Diyak to awatan dagiti itulong na iti anak ko. Kabailak abyagan nga may sa ti anak ko, nanang. Maris, anak ko. Inaklon kumatan anaming pinsan ti panagsinami kinirigwal. Diyak ipilit ti bagit kanwana. Inalilaw naklang. Maris, aramidak ti aming amang padakkel iti anak ko, nanang. Ay na, lalaki iti impas ngay mo, Maris, anak ko. Siyak sabot ti karuprupa na. Saan kat asik ka? Sika talaga, nanang. Joke, joke, joke. Ay na, maragsakan aklaeng. Gaputatan apukok. Ay na, naglukmag nga ubing. Wana nang. Ala, di ka pa'y unay aggaraw, anak ko. Makapadakas kan ka. Siyak pa'y lati makaamaw iti apukok. Panagkunak, nagpasngayan ni Maris. Di mo ka di mapansarungkaran iti balayda? saan man, papa? Nagkariyak hindi ka ni Maris asak ti makamu iti amin nagastusan na iti anak ko. Agluwasak iti kabita na panawin, papa. Kaya't kumata makita ti anak ko. Kasanugaya mo ang pinanawan nyo abalayo ka ni Maris. Impaabang ko niti sa bali atao. Takmat lakayatan ti agna di ti dadya abalay. Anya? Ngala, jak pa'y lakayat pagsarita ang naita, papa. Romara, inaksukunan ni Jinky iti pagtratrabahuan na. Nakapalas ka matrigor? Sa di mo ti papanam? Kwa? Mapanak iti balaydan natan. Adala pagsaritaan mi. Di na ka di ikuyog iti balay danatan? Ha? Oh, apay adi ka makasumbat. Di na ka di ikuyog ko na? Pasensya ka, Jinky. Adala na pati ka pagsaritaan di kaninatan. Ulbod ka, Rigor. Ha? Di nakman ang lilawan? Saan aninatan ti mapan mo sarakan no di ka ti ex-wife mo? Anya? Bigtut ka di ti atap ko ang mapan mo sarakan ti ex-wife mo, Rigor? Okay. Jakon paglibakan dahi ta, Jinky. Tilang anak ko kenkwana ti kayat ko ang makita. No ipilit mo ti Romuar, di naktumatan makita, Rigor. Anya? Agpili ka. Pumanaw ka? Wano siya ti pumanaw kat di naktumatan makita. Jinky. Sa anak amang rabrabak, Rigor. Talaga apanawan ka no ipilit mo ti kayat mo. Tandaan am dayta. Anya law na itinakitam ka ni Jinky, tapas pasurot ka matlatan iti kayat na Rigor. Ay ayatak ni Jinky, papa. Jak kayat ang mapukaw ko iti biyag ko. Anya? At dan tulad taguntawa yung makitak ti anak ko ka ni Maris. Magkagaranak mo na makakita iti anak ko. No talaga kayat mo ang makita ti anak mo, ipamuspusam. Di ka pa iturayan ka ni Jinky. Papa, Dapat mo talagayam kan ka ti anak mo. Ngem apay asininam ni Maris. Insukat mo iti may saman nala iti club.
Mabalin ka di papa. Saan tayo napagsaritaan dahil abanag? Lakay akong rigor. Kaya't kumata makita ti apo ko kani Maris. Kailiw kumati madaan di ti apo ko. Papa, No saan ka kumaamaag na urnos lata kumati pamilyam. Ubag pa'y kumaitan ti apo ko. Nagaddayo din na kay turungan ti matang mo, papa. Adalakit di pagparpari ko ta. Anya ti araramidam dito'y silid ko. Apaya, Di kan agsaupay. Nakita ngamin anak kalukat ti ridaw mo. Isa si Marikaklatan. kaniya. Madlaw analiday ka. Kayat mo, taponasag tiliday mo. Kaniya. Kabailak nga ipaiday ta. Kasukat ti adto a kwartam. Umano ka, balangkanti sa babae. Anya? Inawagan na iti balang kantis. Umano ka dito'y silid ko. Anya ti mapaspasamak ka. Ang kupit ti barukong ko. Gata na. Hanggang sa... Natumban ti lakay. Anya ti aramidag. Ay, tulungan dak! Biyag ti tao. Makasawa mo kanon ni Guryo akasinsin mo, James, anak ko. Ne, kunak man no agbakan da jay nga insan minanang. Mga sawa mo kanon. Asa ino ti asawahan na ngay. Katrabahuan na kano ija Manila. Aya, lumakayan na baro. Ng mga sawa pa ilang. Kaisumat siguro ti tiyempo na apanangasawa. Nala daw siguro ti tiyempo na. Oh, naimbaga no makaputot pa iday jay lumakayan a baro. Mabalin pa'y. Sambutan da. Oh, awan lat amukon. Ang asino nga tamad ti asawahan na? Ha? Agraraman mo day jay ang mga sawa. Apay akas la nasakit tinakam mo ang mga sawan di kasinsin mo. Imbis amaragsakan ka kumata makaasawan. Ah, ay ko ha, saan mo ta? Ang biglaan mo't gamin, di pa nangasawa na. Di pa ilagad nga ron nangasawa, iti ka umingan na. Sinayang na ti panawan. Eh, Manong Guryo, nagamit kayo magkayaman. Winisan. Ayun, ni Roda. Nobya. Hello, James. Kumusta? Masaya mo't ipag. Ipag ko na. Tadamag ko ang kalay sa akin iti mabiit. Winisan. So, ang nagawin kami, ta sikasun mi ti panagkasar mi. Dito yun ti pagkasaran mi. Ta adayo ti lugar da Roda. Ah, ay ko naman ang. Nasayaat mo ta. Panakalagip ka mo't lamang asawa. Wan matayin saan. Tadyak kaya taglaklakay abarok. Nariga tagmay-maysa. Oh, awan lat amukon dalay. Anyat liblib-yam lakay. Deja kasinsin ko ha. Last trip lang arudin ti panangasawa na. Bumakit pa lang di asawahan na. Ha? Katawanan na kanumat. 40 dadwa. Isumot. Bumakit mo ti kas tatawon kay. Di pala job ubing mo ti nasawa na. Apay aya apa kasi kuram dayta. Isungarod mati kayat na. Kasano na nga makaisambot iti anak no kasta. Awan na. Useless ti panangasawa no kasta lang. Napintas to pa di asawaan na nga uray bumakita na balasang. Uray pintas namin na pintas. O, di mo't makaanak. Di useless. Oh? Kat, amom nga rod aya. Paliiwam no ngay may sambot dati may sa uno dua nga anak. Awan lat amukon. Awan na dyan kasinsing ko. Saan nagpampanunot? Umadan inti panagpas ngay mo dalay. Dakela inti tiyan mo. Wan nga rod nanang. Marigatan akpayan nga umangas no daduma. Gapot kinadakkel ti tiyan ko. Kan marigatan akamag na. Ala, sana bale. Taypas gay bunton ti apokok balasang ko. At danton anak kiyo ka ni James nga anak ko.
Masikog mo't gam dyan asawa man niya insan, James. Ay, wan, manong guryaw. Umuna a baby mi dayjay. Kas asawa mi lang amin, hindi na panatawagin. So nga, italangag sigog ni bakit. Ay gat mata insan. At danton anak yaw. Una, Muda kami, mangrugi kami pala amang bugal iti pamilya mi. Barang makaisambot kami, iti oray may sawan no duan nga anak. aha, awan latam mo kon manong. Bumakitin di asawa. Awan sana makaanak dayjay. Ha? Di ka madanagan. Tanusingin di pas ngayon di bakit ka. Ampunom di may isa. Ha? Anya? Guryo lakay. No kas pangarigan ta di ka maipaayan iti anak. Agbaaw ka di ti panagayat mo kanya. Sumapol ka di iti sabali ang babae ang makaipaay iti anak ken ka. Saan man atili bagbagang bakit? Dinto agbaw ti panagayat ko kanya ka. Nauray di ta magdani ta anak. No saan ta maparamuran ni ta anak? Aklunan ta. Anya nga rugnay. Ay, sapay ko mga rod at makaanakak pa'y guryo. Huwag nga rin ba kayo? Kat mo na talaga, ay aklunan ta na. Saan ko mga umdas day ta, apanggapuan ti saan ta pagkinawatan? Anay ko, nagsakit una yan ti tiyan ko, James. Ipanda ko ni Diyos hospital. Uwan, bakit? Ay, agturong ka no dito ti pangiluganan mikin ka. Basit lang nga ano sa bakit? Maulawak. Pagsingat ti pa nagkita, Ay, James. sus, patid ka rin ti pakinagan mo dali. Pangasim, kabalam day ta, ha? James. Ala, mabit lang. Mangalak iti pang paypay ko kung ka. James, anak ko. Ay, nangangabit sa matandang iti agina. Sapsapulan na ka ti doktor itay. Nakasaritak ti Doktor Nanang. Ang ngangabit ni Dali. Isma pinagpili da no sino ka no ti Salbarda. No ni Dali, wano ti anak may. Kahit, anya ti magam. Ti anak ko di pinili. Anya. Ay, kaasimot to'y apok. Nasapa na ulila iti ina. Uwan nga ron Nanang. Ang awan maramidan tayo. Talaga siguro nga ijayan ti pagpatinggan ti biyag ti asawa. Kaya tagyam anak. Taimpayan nak pa iti anak. Sabay musay. Hala, napigsa akpay mo't anak ko. Matulungan ka ang mga wawir iti apukok. Magipaglading itakiti na pagtingda asawam, James. Agyam anak manong kuryo. Ay, nasapa unay ana ulila ti anak mo iti ina. Uwan manong. Hanggang saan na pala Tadyak baybayan ti anak ko. Napatagunay ti anak ko kanyak. Iswa, pinilig nga iso ti maispal. Minsan. Anak ngamin ti kapat ka na kanyak manong kuryo. No para kanyak, napatpatag nga dayo ti anak ngam ti asawa. Iso nga urewan asawa. Basta ada anak ko. Jane, anak. Nakagraduar ka niti sekundarya. Ag-enroll ka to niti kolehyo. Wen tatang, Anya ti kurso nga alaan to nga anak ko. kayat ko ti agbalin a nurse tatang. Tala, ikarigatan ka pagadalan. Basta matunoy mo ti arapahap mo. Wen tatang, kat agyaman nak no pagadalan dak. Una, tadyak kaya't ngagbanag kanto ang nakakaasi anak ko. Ipatpatag ka unay. James, ading ko. Napayagan ang nabalo ka. Balasitang hindi anak mo. Apay, awan ka din plano mga asawa. Mga asawa ka pa'y. Tapos anda katulong kami tibiyag. Tsaka sa pulang ti asawa man. Adamo ti anak ko akabinadang ko itibiyag. Iso lang ti kapatgan itibiyag ko. Ngam kasapulang ba't ti kaduan saan? Saan itag nanayon kat adda itiputir mo ni Jane nga anak mo? Kanayon ko nga ibagay ti anak ko. Adi naktukang panawan. Kat nagkarimot adi nanto aramidan ti kasta. Kat may sa an mong ti asawa. Nuli na kamot may payan iti anak. Ha? Saan kit din insan? Asinuntong iti mga iwan kan ka no lumakay ka. No awan anak mo.
Isuada kayo kidi iti asawa, ti kasi. Tawan to ti mga iwan kada kayo into nagkapsot kayo. Siya nga eh. At di anak ko, anam na ang mga iwan to kanya. Oh. Di kamot na ipayan iti anak insan. Dahil nga rod ka eh. Awan anak yaw. Iso ti bagbagiyo ti bagbagaan nyo. Sana siya. Mangampun kay Kidya iti pagbalinin nyo nga anak yaw insan. Ta siya, nakasigurado akon. Narabian ka man na nag-awid, James. Nag-overtime ka kadimanan, anak ko. Wala na nang. Masapul a dublag tagagat tapno mapaadal ko ti anak ko. Nagastos ngamin ti kurso ngayon nala na. Di mo una ibusor ti bagay, anak ko. Aginana ka mat. Basit sa mo ti inanamon. Kabalak na nang. Gundawayak tagtrabaho ta na pigsak pa eh. Kentap no mapaadal ko ti anak ko. Mala, sapay la ko mga ronda makaturpos di anak mo. Nakapsutak mga binan. Di kan matulungan nga trabaho. Adon ti marikrik nak iti bagay. Umada din sa ti hapit ko na nakaw. Makipagladingit kami bayaw, natayan na anti. Uwan nga ron manang rota. Bakit ngaminan kan nakapsutan? Wan nga rod, ng biglaan mati papatay na. Nasurok ang makalawas anak sakit. Inlaylayo na matan. Sa bagay, mapantay amin dita bayaw. Nagasat kit din ni anti at nadanon na ti kasta tawon na. Uwan nga rod. Ang pulimi nga minti at idog tibiyag na ipag. Iswa patsek at tumawid akmat kadananang. At idog tumot tibiyag ko. Agluto ka man. Magsapa pang rabyan dahi ta? Pangaldawak pa ilang dahito manong kuryo. Kasangsangpot ko ngamin. Alay, naglalawin nga. Awan na luto. Iso kapilitan nga agluto akpay iti kanek. Awan ba't nga minan dahi di antia para luto yun? Uwan nga ron. Baka pa ikawang matikawan dahi dinanang. Kunak tumot nga mingin ka mga asawa ka manayin. Tapno, ada para luto kan para laba iti kawas mo. Tanga isang kaulit mo dito nga ibaga. Ulit-ulitak mo't nga ibaga manong kuryo. Anaan mo mo't ti asawa, no di na kamot maipaayan iti anak. Ah, Anak, ti kapatgan iti pamilya kunak manen. amo ka pang pangagan na kinsan. Naburay awan anak mi iti asawak. Naragsak kami lataman. No siyak. Saan nga agbalin ti kasta? Sukat mo kiti di asawa ma. Ah? Mangsapol ka iti ubing. Dahi tayo maipayan na kay ti anak. Ay san, tiyak marami dahi tayo san. Patpat gag-unay ta asawak nga urawan anak mi. Kasi nung to nga ro, ti mga iwan kan kain ton kumapsot ka. Mawan anak mo. Awan na. Agbalin kan to anak kakaase, manong kuryo. Kuryola ka, ingkag digusan. Tapno masapat amang lukat iji pwesto. Tane, sabado ita. Sigurado nga adu taggatang itilako ta pa sa lubong. Sika ngay bakit? Nakadigos kan. Wen nasapa ka nagdigos itay. Ah, sige nga ron. Inakagdigos eh. Tasata manganin, bakit? Roda bakit? Bariam da ito eh. 50 ti bariam. Wen lakay, adtoy. Ado ti tao bakit? Iso nga agalibtak ka. Tama nga numatakawan tamanay. Ay, huwag nga rod Ang dadag iti agala itilako adi da bayadan. Gundawayan dati kinaado ti customer. Huwag nga ron bakit? Dagiti agnamnam ay at tao. Nairigap kong ti pwesto ta bakit? Ado, tinalakwan tayo ta. Basta weekend, ado ti customer ta. Wen nga rod. Ay naimbagtada dahi ti pwesto a pagtataudan ti pagbiagta niya. Huwag nga ron Naibag ta nagatang ta idi dayto eh. Naragsakak, taurewan anak ta. Mayat latta, tilinangin ta. Gapu tagin inayata, lakay. Gawit ka, manong kuryo? Ah, ni James. Mapantan,
Ditan kasarita ti kasinsin mo. Ha? Sigurado apabainan na taman ng daytan. Baybayan taano niyo kaya nasawan bakit ako mga agsaw-sao. Ay, kastalatan ti ramid yung agasawa, manuguryo. Manang Roda. Agkuy-kuyog kayo latan, ngem awan mat bako ng anak yaw. Awan inspirasyon yaw, agbibiyag. Ay. Inspirasyon mi titunggal may sainsaan. Kan siyempre, ti Diyos, ti kang runaan nga inspirasyon mi ang bibiyag. Saan man natila pang iturturo nga iti saritaan insan? Angim sa bagay. Ang damat kit di tingwin nyo di balayo Isudan ati kaslanak yaw. Isa na lang, awan serbina. Ngamin, awan maitulong dagi jay adingwin nyo intun bumakit kan lumakay kayawn. Di da kayo mataripato. Saan nakas kanya? Anak, timpang pangrunak, saan nga asawa? Pinag-aadal ko ti anak ko. Kat ita, adan trabaho na. Kat isun timang tutulong kanya. Ay kat, nagasat ka, James. Tada anak mo. Ngamkit de, sanda ka nga apalan. Ha? Maaklon mi no awan anak mi. Tinapatag, agbinbinadang kami nga agasawa. Tatang, saan nakakontento iti sweldok diti Pilipinas? Iso nga abroad. Anya? Dakdakkel ngamin nga adayo ti sweldok iti abroad no iti pangipakatak iti inadal ko. Ay kat makamu ka anak ko. Adakan ka dayta. No niya ti pagragsak ang mga ramidain. Nakasuporta aklat ta anak. Hello, anak. Kumusta ka ngay? Ita ka lang manan ngay bawag. Wen tatang, tani. Busy aki ti trabaho. Adwa ka na yung ti pasyente may dito ospital. Ay, kasta ka de. Kaano ka ngagbakasyon ngay? Ay, jak pa yan mo tatang. Ganwan gayam. Di ka ito kumamakmaklatin to nagawid ka. Tandan to kadwa kong agawin. Sino? Di foreigner anobyok, tatang. Nukasta adan nobyom, anak ko. Adan, ngam saan pa nga ito ti panagawid mi? Mabayag pa'y siguro? Kan plano ming daan kasar iti nobyok. Aniya? Ni ba't insan mo ti malabasan da iti kalsada, lakay? Agpailin samat. Ilugan mo, lakay. Uwan bakit? Insan James! Papanam! EJ Limanong, ina ko magpa-doktor. Ngamawan mauray ko alugan. Umoy kalumugan na insan! Agpaili kami! Kastaya. Ay, sige man nga rod. Katagyam anak. Nala, mangan kalaang bayaw, di kagbabain. Da kami tagbayad iti kanan tayo dito restaurant. Agyam anak, tayo librida ka. Apay, anyat sakit mo aya bayaw. Agkakanat. Masadutak ko ma. Nagpa-doktor ta maulawak. Ngam kasapulan ba't. Ay na, rumbang kuma, nga takadwam arumrumwar kan magmagna, no kastang agululaw ka bayaw. Huwag nga rod. Ngam awan mo't mayaban na kadwa. Narigat nga magpaiso ti awan kadkadwa na. Sana kaskada kayo. Ano, tarik na ti may sa agbinadang kayo. Bidot ganting bagak iti. Pudno nga danak ko. Nga madamot iti adayo. Kan manipod na kiasawan. Man manun nga agbakasyon. Sag paminsan langin nga umawag. Tabi siya kanayon iti trabaho na. Insan, talaga ka di nga ijayin abroad ti pag naitanda? Uy, minsan. Tada balay tayo siya abroad. Anyat amom ngay. Amangan nalain na kang tudya anak mo iti abroad insan. Adayo mapasamak ti kasta insan. Istrikto ti asawa na. Di na kayat nga adda sa balya ka balita. Kung di mo katulong kat di na kayat. Aniya, Isu nga ay ayak ti bagik. Agmay-may sa akong. Nagrigat ti awan kat kadwa na. Ala insan, noon na may tulong may. Ibagam lang. Agkakaruba tayo lang, mate. Umay ka lang tayo dyan balay no kaya't mo ti ada kasarsarita na. Uy, manong.
talaga kas na teramidag. Makikaarubak lata na. Tapno dalat na makasarsaritak. Sorry Noong palpalastog ko idi ti kadat anak ko. Inuy-uyaw kay idi ngawan anak yaw. Di ka nagsangit, bayaw. Napalabas ang dayta. Mababay nak ngamin. Gapo ka na gijay nga bagbag ako. San kaya nga itag nanayaw. Baka din na ti anak mo. Panawan ng tulat na tinadakil na. Ta siyempre, mangbukol mo't itibukod na pamilya. Malain san, di mo na iayin ti bagay. Agda kami akadwam. No kayat mo, umay ka nagnag, di balay me. Ay, sana nakababain. Ano saklatan ti agmay-may sama nung guryaw. Biyag, di tao. Ang kupit ti baroko ko. Marigatan na. So,